Vi ele le vaenga o le tae au, foi tatou mo le lofu mo le anga le leo le tatou tapa au o i le langi ia, vi ia le lii, lau polo kalame tutu lima le afi le nei tae au, tatou wanga ia tuai, aleluia whamunuia le tuai a te oe, i le nei vaenga o le tae au, tatou tutalo, vi ia lava oe lo mātou tu maa whanene ina lo suafa pa ia e whaavau, tu mau ia te oele vi inga, tu mau ia te oele whane tanga lo mamalu ma lo sili sili ese. Ia vi ia, oe ta mai leo swa ale lamarana ngoto ifo, mai lea tu pulanga, i lea tu pulanga. Whane ne e o mātou loto, mane nganga wha maulalo ia te oe. Oe labo lea tua mai le vau eo oe le wha vau. Hallelujah, nga lei mai le nei tai au, ta isa i mātou i le au la bea, e ma le au wha soa, i mai le nganga pa ia fa so fa tasi malau whanau. I uatu mea uma i lovi inga le atua le tama, le atua le alo, le atua le nganga pa ia ona o Yesu. Amene. Ia leli. Ia, tato i ni tai au fa talo fa atu so fa manu malo Yesu ke riso. No tato boli imo le tato fa ola, tato i nunga o le tato fa so ni tai au. Ia malei fo mai. Ala i whangunga le lei, le pa i o le au whai ngā luenga i ngāta whai lea o i lato umalau whai ma a lato po kalame fia i lea taimi ma lea taimi le polo kalame o le tutu lima le afi o le anganga pa ia tātou whasoa atu i le tasi haleluia o ngā i o inga ma mea uma tātou te whai o le tātou tautala i e ngāta whai lea o mea uma e whaatino ina Fatino ina le fatua tua o tatou loto o longa lue mai lea nganga pa ia fisoa soni mai. Ia te i tatou i lea taimi ma lea tu aso. Ia, lofa lea tua mta i ta i fuafuango le nei tae au. Manuia le tau i Samoa nei. Manuia ia porkalame umalabo le nei tae au. Wai mai manuia o lea tua. Ia, keu ina ele i malama. Ia o i eifa manu ia ngā lea tō e lumo Samoa, vi ia le li. Tātou, Polo Kalame a rielu auta. Tā lofa le tai au, pa tā lofa hatu i le hanga meusio tātou wainga. Ia anga le lei ma whaso atu le tua i ate. Oe, ou te fia tala noa i le tai au le nei. Hallelujah. Alu ese mamoapi. Alu ese mamoapi. Fo ima i petele ema. Alu ese mamoapi ai fo ima i petele ema. Hallelujah. Ole fe awe mai i tene ruta. Pe on tato i lolta la ia ruta. Ia. Oi na e fa vai ai fe au le tau e tau moli o le tai au alu ese momo api fo i mai petele ema i ia le li ia ole tala ia ruta ole teine mo api aleluia ia pe tato lo le tato te ia le sotina e tātou te whasolo le vai aso tinam, tātou whaamalosia ia ina tupu fo ile malosi. Hallelujah, masa fe au tau mori. Ia moa na itina e whaima, mea fia i o lātou loto. Hallelujah, po whela mo le vaenga, hallelujah, olo maua atu ai se fe au. Tā ua male anga ngata, male matango fia ala i taita inga le anga pa ia. Ia mo o el tina fo ile nei tai au. Male nei wa yaso. Alu ese ma moapi. Fo ima i petele ema. Vi ia leli. Ia. O moapi ole a aile ilona tala anga malona tala fa solo pito. Ole fa na wale tamalo lota. Lota foi a le nei foi atu ele angeru e sola Ia foi atu e sola le maunga.
ai la tua le o le monga o fatonga le angelu a pe ase ia fene o le la ba ia le li ia o tatou uma tatou te tausini o i le mea sili a fai o le mele le ufa tonu mai ele atu halu le monga sola i le monga ia pangale ia lota wa afe lota i le mea ele i fai atu wa ile atua le utupua maasima ma le ava lota ele o se mea le leid fata ita inga fo ina tupu mai le tina po le fan po le tina o le fana wa lota o le ata fo ile o le fana u teine a lota praise God pero vato hallelujah ele sau ile ali ia te alu ama ave ia tulanga o le ata o luto mama lutina ai sau ile ali na avele o le ata o Yesu Keriso e fai mata ngofia i lau savalinga ua leo o le fafine ua le utupua maasima ua alu aeto e mafaufau ma ia na te unga mafaufau ma ia po ia i fuise ta malo o mafaufau ma ia i le nu o so toma ai whapena istina Aleluia e o amolato i tolua e se fo in mela ele mafaufau al fe aua le atua ia te oe tatia te liu tupua maasima ai e o atu e ate o le whaalumaina la le lawa tua ia e o mai te minei la le tata i la loe tangata ia mo meo whatangata o le tupua le tamata atu isi teimi ale meo wa tupu i lana whanau te ini e tōrua wa toe au mai te ini ti ia whamalosi le lato toma o mai mo moe maritama o le tamaiti te o le teine matu alana mo moe malota le tupu mai eile nuu oai o Moapi alu ese ma Moapi ele le leise taatianga ele le leise mea na maua mai ei Moapi ele le leise winga o Moapi Aleluia o Moapi o le whanau o lota ale o toi whasanga tau mai anga e le whanau a Israel le whanau a Iakopo matauria o whanau a Abrahamo ale whanau o lota le whanau a Abrahamo isa ako Iakopo le mawaitu ainga esfurua ale whanau o lota e mawaite ine ia ne tupu mai Moapi le whanau mai ei tamaiti e mawai Moapi ia o tangata whasanga tau mai o tangata pongi sā ile atua o le whiau tu Moapi tu ua Moapi ai alu i Betlehem ia le ali ia o le mea ua tupu i tamaiti ia po o te initi ia ua tofu la tau ma le whanau Aleluia le whanau matua ala ale teine matua e maua mai e ingoa ia Moapi o leisi ingoa ia Amoni le na whaasanga tau mai le teimi o ie fata na whato i lalo uma e mose nu nei ai lang o toi tutupua e nu nei mato e ati ai taro i whata mala o Israel ai eise mea ua whato ina e lea tua ia e loa e te tau ona e matua atu vai lua ai mo tātou tutu i le mana o le suafa o Iesu Keriso. Tātou wawa i atu i le atua ma pulu no i o tātou wa aifa manu ianga le atua i le ataimi ma le ataimi. Ia le li, le o toi tutu ma inu uia o Moapi ma Amoni. Whanau ia o whanau na maua ma ia lota. Ia le li, le o toi whasanga tau ma ia Israel. Whapena le winga e tātou te whiwa i a male manuia o le atua e whasanga tau ma ia le te apolo e ala pe awhai se le mea na amata ma ia i pe awhai se le mea na anga i ma ia i alemana o ngā tuu Moapi, tu ua Moapi ai alu i Betleema, o Betleema o le whalawa le lei. Aleluia, o Betleema o lona whaupuina o le whalawa le lei. I ia le atua, e iei le anga le lei o le atua, iei le pa, ia le atua. Aleluia.
alofa avatalofa atu mamainga Freti Mose talofa ia leli tu ua Moapi alu I petele ema. Hallelujah, ole tu amatala tu Moapi ele leili mena moa mai ai. Yeo tato wa ai. Ole alu ole atunga ole whanaua na maua I teine le o ruta. Na whaia maa ai ia maalona ia ruta. Na oa o ia ie maalona le atua le au na ia. Mafua anga na tu wa I teine le ilunga. Tu ua Moapi. Aya. Aisia wana la ngona ei le atua. Hallelujah. Mai lava I le tala anga. Hallelujah matala a ave mai o le atua. Na whaea maia le nuku mai ai kopito. Sau le lato savalinga I le ala. Na mate ai le sami ula. Faiva venga le atua. I lungo le ala. Wainu uma. Fala velame. Ele I se nuku na sao ia Israel. Le falongolongo I teine le pe afa amatala malono. Le ua ina sopo ia mai le Yoritana. Yosua. Hallelujah. Mate le Yoritana. Malepe Yeriko I le vi inga. Le ua o mai le taimi o whaamasino. Ai o loa Elimeleka. Malana ba o na umi malana whanau e to alua. Fe au le nei tai ao. Tu ua Moapi ai sau I Betlehem. Sau I Betlehem mai. Ai mainu I le lei o le atua. E selmana I o le tangata whaalongo, mara tangata le whaalongo. E lua me iai. O le whaalongo o le fafine le to alua o lota. Na tupu ai le whaalawelabe liu tupua masima. O ata uma o le fafine na le ufatino e lana whanau. Hallelujah, mole a mio le anga. O le nuku le na lato utau mawhai e fasioti a ngelu ia na o atu. Hallelujah. Wala eba mai o tamarolo, ale ua mai wa o le winga na le upuso toma. Hallelujah. O le homosexual. O lona winga o tangata e toe feu suai. Isi ia le itu a inga e tasi. Tama male teine pe on toe tato wa aile nei vai tau. Lele wa toe tupu maile o langa faso toma. Ia matua fe tuuina I le mano le suafa o Yesu Keriso. I lato uma o e te I le atua. Le anga o le fatusa o le atua na whaia I tato. Hallelujah, via le atua. O le ata na whaia le anga na tusi e le fafine. Le ua o mai fo I lana whanau. Le ua le whaia I nista ngata aua whai I le lato utama. Ia. Hello. Wale whaia inisi a ua whai I le tama glaudin na tangilima talofa lava le ainga o le whatotua ngai mai. Samo I sifo sami. Talofa tina vi ia le atua. Ia ilanga lei o le atua. O le asau tina. Tina whatonu oel tu spa ia whatonu wau. Tu ua Moapi ai alu I Betlehem. Alue ai whalawa le lei. Alue ai le tino ke riso le areto ma le wina. Hallelujah. Le anga le olanga. Le ua tupu mai. Le ua tupu mai whanau teine. Ua wha losi le lato utama. Me ua tupu mai. Hallelujah. Praise God. O le whanau teine matua maua Moapi. Whanau teine lona lua maua Amoni. Nu uia na te mai ia Mose. Fato I lalo e Mose. Hallelujah. Matufa male a inga o le atua. Pangale o toe tupu mai le nu lea. Hallelujah. Ona o le fata mala. Ona o le whaalongo le leo Israel. Mai tala le tuspa ia. Hallelujah. A whaitou te le wha umatia. E whaita ngata nei e whaima mea matui o tautino, e whaima mea whapa ia mata, e whaima mea whasise ai o tau.
wa sa o ama fa maoni le afionga le atua ina ua le tuli e sea haleluia le ano le to tupu mai nu o Moapi to tupu mai nu o Amoni awa tupu mai e fasanga tau ia fasanga tau le fanaunga haleluia Israel le ngata ilea ia le tato ilo o le taimi o whamasino na tupu mai ai le maua le angai mai o le nu o Moapi ma fato ilalo Israel ma nofo polonga i Israel nofo polonga i Israel valu se fulu tausanga haleluia tu la imelta malo le o e uta o ia sana fato ilaloina o ia sana fato ilaloina awa tu la mai e uta i tausanga e valu se fulu e vaile nu okar ke le i ia le li ka kilingi kausanga sol ka malo i ia le tu ala mana onga tu ua Moapi ai alu e tilo ma e mata ma nofo i Betelema ia bi ia leli o le tala na i te initia le anga ia wa tutupu mai haleluia ta maiti ia o Moapi ma Amoni o tangata faitaua i le nuu o le atua haleluia tato ia le tala ia Ruta haleluia praise God Bova ai luta ia o onga na fai a te ia e luna tō lua. E ala na malo sile lo tō luta e alu e o mani te fine o Naomi. Leanga na le lei lea o onga tangata o malona. I ia lea tua foto pula loa tupu i wao ta alofa lau. Na o le lei le ta maloa o maalona le tinjitile le luna tō lua o le mafuanga le o le matua le ai lava ma se wha moe o Ruta e nofo i Moapi. E iai ona matu, e iai ona ainga, e iai ona whanua, e iai ona tuunga mau, e iai mea i ola, aia. Matu atu te e ia Ruta, le whiau tuu Moapi, amu ia le nei teine. Amu ia le nei teine tina o se whiau mo oe o se whiau mo au. Mua o le ata o Ruta, o le ata o le ekalesia, le atua o le ata o le tina. Amu ia le nei tina na abelo na loto ma whaalongolongo i le upu o le atua. Ia whaapea fui o le ainga e ese ale loto o le tama, ese le loto o le tina. Ia e whai a whete na ina. E taung whai a le tina e abele tama. Taung whai fui le tama e abele tina e lo se mea leanga. Ai ma ai po fea le mea tonu na e whaasino atu e le atua mo oulua. E anga i ia i le savalinga awa le whanau olo o anga i mai. Hallelujah. Me mai tala Naomi foi. Te le toi mau, te le lopo afe, toi mau ai se tane pe o te whanau foi. E wa whenga rua, whakarikari, ngai whakarikari ringe i. Ele i popole ai Ruta. Ele i popole Ruta. Leanga ua inu i whamanu yanga o le to'olua. Hallelujah na la patai i a te ia. Ma tu mumusu e winga i le atua. Ele i loa e Ruta e vave o na ave esere la maftanga ma maalona. Aya o ia te iloa Isaia i se tu mumusu. Hallelujah, wa le teine le o le teine whapaupau o le teine o nuese. Le ai ma se mafau i le atua. A wa faa upenga ina ele anganga o le atua Ruta. Ona o le musu pui a li ia le to'olua ina o lano nofo. Pangalea o le finangalo o le atua. Hallelujah, e mativa. Hallelujah, e mativa, e fai ia maalona maawala e whapea neu. Ia le fafine e o ona, ia a mea maalona makili ona, ma mea o ona, ia la ngona e Naomi, o lana fautua whaale tonu ai. Hallelujah. Ana se fautua le lei, o ale onge, o le ale mea tupu i to tonu o le nuu, e no nofo ai Betelema.
Wadala watu ila usunga le. Maro pa tai mole fa so ni chao. Watu le tsanga mai lunga tato upo kalame ia le woso ku ile pi o ngale. Hallelujah. Tu ua moapi ai sau I petele ema. I ia leli. Mana ia le tilo ale fafine a o mata ia le fine o ruta. Pe ino o fai atu ese ele anga le mea na ngai mai nu o moapi. O moapi o le whana ua lota. Hallelujah. O tangata e whaamala ia ina o langa. Hallelujah. Le anga na la whaamalo sia lo la tama. Hallelujah. O le wingo le la tinae le whalongo. Whai atu lota tamoe. Ai sawama tulo na winga i eise tama. Hallelujah. Lo iloe lota ea le whaifi au ai ese tama lo ale feo ai manfini. Na le watu e la matua ia iona mata pe tilo atu ile whaara la ilea. Ai avatua I ava atu waliu tupua masima. Le itu ai ngā loto le il whana ua lota. Le popoi. Le popoi istama. Wai una tango rima te ineti istoi ina o lota. Le tupu ai moapi. Na tupu mai le mea se. Na tupu mai le mea whalu maina. Na tupu mai le mea whatoina. Na tupu mai le ola whapau. Hallelujah. E ua sa waile te mai of ta maiti nei. E ua tupu o lato whai manuu. Ua tupu mai a ua te ia Israel. Ae whawhetai I se teine. Whawhetai I se tina. Hallelujah. Ua afu. Ua inu. Ua mawhana whana I whamanuianga. Hallelujah. Le upua le atua. Fau tua atua I siona to alua. Olo ua tua. O le atua e to atasi o le langi ma le lalolang. E loa uma le mawhai e Naomi o na ta ofi le teine. O I ta umai ai ua inu malie le fale se la wepei o upua to I ina. Ilea. Ile fato fala inga marona na o ilona torua. E uina ole nuu pole a ai matanga male a ai falu maina. Ole a ai te mai ile atua maona tangata. Ena matua I oe lama le teine ile manai o le tutu lima atu o le afi. Ele tangata o maalona I ate ia. Aile ioti maalona. Ele I wha moe lota ruta o se mea leo le atu puia maalona. Hallelujah. Sama natu alu to le ahola fia pea. Aya. Wa o ina oti maalona. O le fe aua le atua I le nei tai au. Tu umo api. Alu I petele ema. A fai o e ola mai ma e whafonga mai. O iei vaenga whaamo api lo wolanga o le whalongo. Iei fo ini vaenga whaamo api lo wolanga o lo. Hallelujah, praise God. Mea sa tupu mai ai o lo wa ai. O lo wa ai solo ma e tiro solo wai na e tiro I lo uta maa whapena. Langa o paltus pai. Ta mai tine ina tutupu mai. Na tutupu mai a lota. Mai a lota I le whanau teine a lota na nofo matoe turi mata I le lato utama. Na nofo ma whapopoto le lato utama. Moto ina stoi ina. Ia e whai ai loa ia leata a teine ia. Tu Moapi. O Moapi o le olanga matanga. O Moapi o le olanga whaalumaina. O Moapi o le olanga o le pongi sa. O Moapi o le olanga whapaupau. O Moapi e whapena ona fōringa pi au le leimai aia e tau whase e. Hallelujah. O Moapi e whapena le whainga ona fōringa maona langona. Hallelujah. I ia le ali. Le watu la imai. O le fe aua le atua.
tu ua Moapi ai alu I Betelema. Le fafine Moapi la le wasavali atu. Le fafine Moapi le wau mai le teine Moapi. Hallelujah le teine whaalongo mai Moapi. I le upua le atua na whaalongo I lale wau atu le ato. Ala le fati e atu lona tinalonga mother-in-law. Hallelujah fati e atu I le asini ai savali ma isi vaenga o la malanga. Hallelujah. Lale wanga I atu e anga. Hallelujah. E anga I le nuu praise God. I le nuu o Betelema. Ni ia le ali. Te ilo ala matautia e se le mana I o loutu ua lale. Lale wanga ioi. Wanga ioi le ngā ioi a le teine sa ili malo. Wanga ioi le ngā ioi a le teine tausi matua. Wanga ioi le ngā ioi a le tangata whinau. Wanga ioi le ngā ioi a le tangata tawivi. Ngā ioi le ngā ioi a le tangata tausinio. Ngā ioi le ngā ioi a le tangata ola tau mawhai. Wana tu ua Moapi sau I Betelema. Wana I loa wana tau nuu I lea aio wha manuyanga. E wha maoni la vale atua. O mea uma sa tala ai le mamalu o le atua I le teine le leanga o le teine na sau. I lana whaalongo. Hallelujah. Malona I loa o le atua mamana. O le atua sili ese. E o I le savalia Naomi e tuli mata I le au fai whatoanga e tangata o le nuu o Betelema o whea le mea savalia I Naomi e tuli mata I e whea sili tangata. Oi, soli. Manga ia si fui le la. Manga ia si keingere la. Manga ia si fala I le la. Ioi. Wa kolo uma iai loto tangata e mai se tausala. Ioi. E iai fo I teine feitai iai. Ai se alanga la lau te lor tangata ese o le teine Moapi. E o le tama le tolu. O le tama, o le tolu o le tama Naomi. Ai ese le fai, ese le lei, ai eva, ai a sau e utu vaina, sau a utu le vai ele tau tala fo I o, sau tau mai teine Betelema e kau kakala ia, ala mo fo I le fine la tau ia. A alu fo I le teime o le fato anga e pe o na lai fo I, o na tau sina le va ai a le tangata o poasa, le taimi ana tilo I poasa, na mulo na loto. Taimi ana va I poasa, e savali a poasa to I tisulu. Sea e tuli mata ia e poasa le ngā ioi a le teine. Le ao maina o karite ua totoe. Awa o le tūlea maleanga tangata e Peru. E le toe au maia karite ua totoe po ua leo mawhaina ao mai. O mea nae ao mai e tangata matitiva. Matangata ele aini ala toto ngā karite. Nea wa sawai ruta. Le inofo le leil fa moe male loto o tamaloa o poasa. Wale fialu poasa e moe. Wale fialu poasa e malolo. Wale fia ai poasa, wale fia inu. Hallelujah. O se whaina o sana malolonga wale a ina le turi matai pe iei se tangata e whai te uaruane. Whai se tala. Wo whaila na tala. Tala ilo ai te wa aielo o nofo le lei. Poasa e te iloa ia na tala. Ma aisi te ine le la. O whea sauai. Wa a mai le tala o le a inga ruta o to e fo i mai. O ruta o to e fo i mai ai o mai maletine. Ori sua, talofa. Ua to e fo i mai Naomi ai o mai maleteine le la. Pei a o le teine se to alua o le whanau Naomi, au o whioti le whanau a Naomi. Oti ma le to alua, to e o Naomi le le o savali vali mai. A fo i le tala tangata na whai a Naomi, woiva i a Naomi o to e mai aua. Whaingoa o Mara.
o ona mea lai no nofo ma le lo matua. A o le teine lea ua maua ai se fasili ngā malosi a Naomi. Ona o le whainga o lana ngā ioi ma lana tautua ma le tausinga o Naomi. Sau tu Moapi ai sau I Betelehema. Tu Moapi ai sau I Betelehema ua moni a le upuaruta na whai a Naomi. O le mea e te aru iai o te aru iai. E whailo nu mo nu. E whailo watua mo watua. O le mea e te oti ai o te oti ai e tanu ai fo ia. Lele ua vaai le atua o Betelehema. Lele ua vaai le tali mai a le atua o Betelehema. O le whalawa le lei le nuku. Hallelujah. O le whale mea ai o le atua. Le tino I le mafaufau maleanganga. Whaamanuia. Aua whaile neiti nā o ruta ma whaamanuianga I le tele o tangata. E ao ka rite whawhine o le nuu, ma teine o le nuu, o nofo ma malolo, po le au whainga ruenga fo ia poasa. E o malolo. E seiva ai le tintiti mata I pepe au le lei lale, o whate ia ai poasa I le au le lei. Lale fika atu e poasa. E vai le munga la le aluatu. Ao mai a mea tu I lalo le la au aluatu. Ao mai e le tai malolo. Aisea, langa e mo mia e alu ma se tala le lei ilona matai. E alu ma se fe au mata ngō fie mani mea ai e tusa ma le tu ua. Hallelujah. O le tina o la natane. Hallelujah. Ai sau e sa ili atu salame ai. Lele wana o le tuli matai. Wa fia fai wo I ai teine. Wa fia fai wo I ai fafine. Ia o ta maloloa fo. Wa matua mule loto. Wa ese la ngona o ta maloloa. Hallelujah. E o lava ia poasa. Tu Moapi ai sau I Betelehema. Ni ia leli. Fe au motina. A whai e no foi Moapi ni winga mata ngama ni winga whale tonu e mafua ili ngoa nu o Moapi e mafua mai eile a aile o Moapi ona o lota malana whanau. Lale watuku ele fufine, lale watiai ele fufine, wato esen e ruta aya, savali mai e whaau mea, savali mai e whai masoa o Naomi e whai mai lo na inga, tu Moapi. Ai sau I Betelehema. Ni ia le se alanga tele I to tonu o le a ai malenu. Hallelujah. Wava ai matilo tilo. A o se fata ita inga le lei. A ni a o onga le lei a te ilatou o e pa ye. Mana e fo ilo tilo. Pe no foi atu e nofo uma. E alu malo lo le au foi ngā ruenga. Ai vai atu poasa sola e alua. O le meta o le tasi ai afe ava ai la pos wa paua le ali o le kinge e o le mako so le ava o vai atu vai ia teine o le nu teine o Betelehema aya ala le ngā o e ngā ioi mai lava le teine Moapi ai se alo na wha mo e tu Moapi sau I Betelehema e ai sau I Betelehema e inu ai sau I Betelehema e manuia ai sau I Betelehema e vivi ai I le atua. Ma wha mautua I lona o langa wha le atua. Sau I Betelehema, tu Moapi. Te auna nei tai au. Moapi o leo langa leanga, o le nu leanga, a whai oe ola pe mai ta milo I ni mea leanga. Ni mea whatonga fiti na whai. Ni mea whai e ni au komeso ese. Hallelujah, foi el farfenga ruenga e masa na elima tango ese I meo farfenga ruenga. Hallelujah, po fela vale mela e te iai. No wainga, tu Moapi. Tu mea na wha Moapi.
e sau I petele e mo le falawa le. O Yesu o le areto le ola. Si ia Yesu le areto ma fapeani. Na ai o tauta maa le manai ua feoti I lato. Awa unei o le areto mai le langi. Na whanau I petele emma Yesu. O le winga o le ingo petele emma. O le fale areto o le atua. O le fale mea ai o le atua. God's bakery. O le fale falawa o le atua. Ai fia ai se falawa le lei. Sau I petele emma. Ai fia tau mafa I le areto le ola. O Yesu geriso. O le areto le ola. Anga ia I nei a sao tina tato waba yatu ia whamanuia le atua ia te oe. Whamanuia le nei a sao tina ia iei whamanuianga le atua. Ia iei le pa ia le atua si iwa Timoteo malo le soifua vi ia le ali. Ia iei le manuia o le atua. Tu mo api. Ai sau I pete le ema. Se ia tofo I le whalawa le. Le whalawa le whaolatanga. Hallelujah. E sausauina I le toto le tamai mamoe. E tafe ai whamanu yanga le anganga pa ia. E te oli ai. Taunu ai le fionga le atua na tautala ia I le teine mo api na wataru. E whai lo ainga mo ainga. O le bete nofo ai o te nofo ai. E whai lo nu o monu. E whai lo watua mo watua. O le mea e te oti ai. O te oti ai, e tanu ai fo ia. Pamanu ia le atua ia te oe nei I tu aso. Ona o Yesu, tā suma lua pe atu sa ai malei. Malosi mataita I atu I tātou ele. Pamanu ianga le atua I suma lua, tātou polo kalame. Ai mainu e mamao le atu. Ona o Yesu. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Amen.